Assalamualaikum, kawan-kawan. Baliak di channel Mindustri. Terima kasih yang lah manonton film pertama kami, Ludo Ludo Battle. Kini ko sesuai dari shoot pertama awak, dari video yang kalian caliak, Puaso punyo carito. Jadi carito kini dek baru-baru puaso di kampuang den biaso ya. Pasti ado perbedaan hari partamo puaso. Ya. Ado nan manuruikan jadwal yang ditetapkan oleh pemerintah. Ado lo Muhammadiyah. Ado lo nan mancaliak bulan. Ah, nan mancaliak bulan ko, biasonyo warga-warga kampuang ko bamondong-mondong pai ka arah lauik situ. Biasonyo di Ulakan. Inyo mancaliak bulan, yo nyo mato kapalonyo. Ako nyo bantuaknyo. Biasonyo kalau lah nampak bulan yang dicaliak tu, bakumpualah para ulama-ulama kampuang di salah satu masajik untuak marundiangan bulan nan nampak tu. Setelah dirundiangan, bisuak harinyo ditetapkanlah hari partamo puaso. Hari partamo puaso, diumum jo caro manokok tabuah. Manokok tabuah samo mangecek di toa-toa musajik, toa-toa surau. Ah, tu nan ditunggu-tunggu di bulan puaso ko adolah pasa pabukoan. Nan jarang-jarang kalua di hari biaso ko, pasti kalua di pasa pabukoan ko. Makanan-makanan tradisional biasonyo yo kalua di bulan puaso ko. Jadi, bia nan mudo-mudo tahu baliak jo makanan tradisional ko. Misalnyo kayak sambareh, tu kue talam, kue pancua. Ah, kadang mancaliak kue talam di bulan puaso ko lain lo nasib pado hari biaso ko mah. Yo. Ah, mancaliak cendol tapai di bulan puaso ko mungkin samo jo mancaliak Starbucks nan maha-maha tu mah. Starbucks? Yo, dan mancaliak goreng pisang. Pasti samo raso jo mancaliak KFC, yo. Raso mancaliak KFC. Pahu-pahu itu ada tu, itu kan. KFC. Pahu-pahu itu ada tu, itu kan. Goreng pisang, KFC, ya. Nah. Dakek kan, dak jauah kan. Alun lo gulai tunjang lai, gulai gazebo, samba randang, dendeng, ikan baka, ikan, bah. Lamo baso, lamo. Angkek, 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 dan salah dari itu. Jadi, banyak nan tibo di pasa pabukoan ko. Ah, amak-amak, etek-etek, ayah-ayah, ajo-ajo, ajo-ajo, uniang-uniang, cik uniang, cik ajo, tibo tu ka pasa pabukoan ko. Ah, pasa pabukoan ko ado yang manyebutnyo Pakan Garegeh. Pakan Garegeh, yang ndak tahu Pakan Garegeh, kayak apo lah gambarannyo. Ah, itulah Puaso punyo carito dari Mindustri episode pertamo. Ah, makasih yang lah nonton. Makasih lo yang lah man-subscribe patang-patang. Makasih yang lah manonton, yang lah man-subscribe. Makasih yang lah man-like. Makasih, jan bosan. Respect. Nantian Puaso punyo carito episode yang selanjutnyo. Bye.